Peb tsis tau taij qhov ko. Nej tuaj kwv txia los? Peb daim diam los? Puas hnyav thiab? Tsis tau nrhiav tsis pav los? Muab tsuag los nej na. Tsam los kuv los kuj maj thiab. Ub, ntsaum noj tas las. Tej daim ntsaum twb noj noj las yog. Nej mus mus los tom ko nej hab nyiag dej tsawb tom ko. Ob daim xwb. Tsam peb tuaj txog no peb sab dhau tsis muaj zog ces peb ob daim xwb os. Luaj daim tod txhab los. Ob daim xwb deb deb ces tsam ntsis tsaus ntuj tsis txog tsev thiab. Lab Tsua neb txhom nas los? Peb xwb os. Tuaj os. Txhom tsuag los kuv maj mus txhom os. Ob daim no. Luaj ib daim txhab tso ntawm ko ib ntsis kuv kwv ib leeg ob daim no. Ub, tsam no ces peb tsis teev lub koob lub npe qhov tseem ceeb lauj, peb teev qhov deb ze xwb. Luag teev qhov nag hmo ntoo pob tsuas luag xwb pw mob mob luag kwv tsis tau ces no luag kwv tsawg xwb. Yog. Ua ne mas. Ub, kuv xav txaum kuv hov ne. Kam, yus faim ntse yus faim npaj yus tus kheej ho.